အန်စွန်ချန်နယ်မြန်မာကျေးဇူးပြုပါစကားအပြန်လန်းပြောဆိုမယ်လက်ကီသွင်းလာပင်တန်းချောင်းနိုင်ဆီယမလက်ကီသွင်းနေဆီယမချုံမလွင်ကတန်းန်းထူတူဦးချင်းစီတိုင်းကိုလာတော့ဖောက်တဲ့ကိုလေးစားစွာဆက်ဆံရမည်ကိုတင်ပေးနေသည်ချက်တန်းထူကိုကျေးဇူးပြုပါစကားကိုမကြာခဏသုံးပေးရန်အထူးတင်ပေးသည် please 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 proceed proceeding proceeding မြန်မာတန်းထမ proceed ဖြစ်သည်အနမကျေးဇူးပြုပါThis is Piuba, this is Piuba, Chitti. Every moment have permanent happiness and speak. 25 October 2020, Sunday, 1:16 AM. Lakidwe Beauty School and Salon. Address 215 First Road, Jagasan Road, Chaumyeong Thamui, Yangon, Myanmar. Phone 0997-883-6585. Another phone 0996-466-88474.Tens. Lucky to allow people in the Nenza, Mania, the Sanga, Patama, the Jagasan, and Tamil Tamu Yango, Yamanang, Tamil Zimatanshi. Phone number Gatunyaku, Gokon, Shishit, Dongchao, Nashinga. Not alone, Tunyaku, Gocha, Lichao, Shishit, Lee, Conley. Tower a minute dance again, Joshun Javazi, just me tomorrow.